kemana kita? Beb, mau lihat sapi, Beb. Sapi. Sapi di mana nih? Di sana mah, di jalan PHB. Sapi di mana? Jauh. Ih, makanya apa namanya? Ondel-ondel mau lihat sapi. Tapi jauh. Jalan dong. Oh, kau udah gede. Jalan aja ya. Ini jalan aja yuk, jalan yuk. Ya, jalan udah. Angkut.